Jempui bolok ni tekisa thangmani aku nawa seng bas raja seng tini payment karon gangke bosno agi puru du karmani bini seng samung khalai nya tongmani agi hingga bo NRC no tuye bosini rang talangkha arang no bosno pirogui marnai aban bagai seng tini oro seng rele khlayo jungpon agi asika hamjagai dongo bas singno saknanya hake kikle ka bagi Bangladesh bu be kono ka babun abai ka biro singon tam ka singono sai ka hamjagai tong kinai singono seng apa terkenya no tanyang ya bo tabo social media rokti nokjagai tongo bo kemne oro pano rang rok tolangya nai kisa samarok khnai tongo he seng mai rok rawi aku roi rohmani arang rohjak tongo bo abo bo phajil kok saw seng abo roi rohjak bo sini rang talang jaba phirogiri nangnai oro simia tuju ampi bo hanyo bo haken thokai tlang thangja ajaga bo kipli dia sunobo i ajaga buidang mo rom phere sok phere khaiga bo buto khaiga bas bo buto khaya han chai tongo gasuga ba sing tin bo khadu khunangai sing buiro ben khangja ka ong lagya keno rok oro tini tam bono phainya hne khanabu jana ro or jaga tini sing bono khana phainya ne kasulayo o jaga bo gangka busro borong khana nong oro to borok mano ko busro to borok bang mano sengaba lekha kulumaya lama tinta jaga saja jaga di mana bisa aja. Karena bo bodolongnya nyarok tini kaso. Seng public orang bagai itu pati buri, public kasih buri dolongnya seng bekat tu pun naik pasal aja. Semua tanya nanya pasal kayaknya sendiri nanya. Nih, orang terang